Kardom, kadokave aphan sitame pini adap me kardom pipejirlo. Jo pini neli nanglitum aphan bikhekkoi video nangvanpiji abang lapenlo, patuve apa jo baji kep pen baji krehini an apor la nelitum a-area mate nelitum ahavar along habit angnar jon throknerkep ne, throknerkep ne aso akethe vang amatsi, anke nelitum la kechotiki asok an, tuve apor an, la-an prekjam prekjam atum hidi ke penang an cholo, lasi neli jo, neli hem lo halake, anke neli non kedo ke ko-ansi kechehelo lo jo, jo neli non ko-ansi chehelo lo jo, laso atovar jo, dak ke nelitum lang chosok ding lo jo, neli paklang ma ko jo. Dak nelitum barkha ahut ri keng chingroi ding lo, la-ansi ingnar vang lo jo. La jo. Lapu jo, la ijon vet abang lo lake. Anke la ahur atovar abang ke neli mo nangpaklang ponpo. Non nelitum pudam bomlo, la neli sok cholo jo. Laso atovar shooting si, la dong shooting si vanglo tuve. Hem adung an, la dong shooting si la ingnar vang. Jo, la chinghon akorte alangtum asok rat atum jo de jo. Alangtum ini chotiki nang non kemen apor lo jo. La kemen apor lo, avepin ko-an la chiri kethom ne ko-an alo ho lapen apu area isi an laso hidi ke jo. Komatsi lake alanglitum ko-an kechotiki non along ke kebai pen danglok. Ko-an ne alangtum chepaduk non athe kecho long apor non jo, asok ta kemen apor lo jo, asok ta kemen apor lo alanglitum jo. Non ke konatlo kerotpo, kosonlo kepangrumpo lake jo, asok amatsi jo. Jo. Aso akethe amatsi tuve isan vesi labangso asok abang ke pajutdetlo. Alanglitum asok abang ke. Non hopta isi ba irui ba irui ra ibeng apor lote ke kerot mepo jo, asok abang kemen jo. Sitame asok abang tuve isan vet amatsi. Angnar ko-an ake-ong, asi ne noboi sita ne, angnar amatsi alanglitum asok abang ke tuve isan vet amatsi palilamdet mate pajutdet ason lo jo. Jinso meme lo. Itum ini, itum labangso asok asai ketiki aphan pin non along ke lapu nake emethang ahormu jongsi ave pulote ko-an ne akesung. Ladak tractor pen, tractor kalogai pen danglok, ke-e pen danglok. Sitame roni kadokave atum an pen sitame ador keso non along ke. Nasi sang sitame an ador keso, ilin alongsi non ke phokep ra pho, throkkep. Lapuson. Lote lason sai ke chotiki nangji, sai chotiki pen sitame lapuson pulote. Lapuson a-obostha, lapuson a jongsi chetong nang pulote monit atum pilo kechopo jo. Jo lang an hidi adang the ne ta. Hapu pen vanglo. Kadokave avepin jo asok amatsi. Jutdetlo. Lasi kit. Lason pulote sai le chotiki ta ale ave. Kechopajokdun un-e. Ko-an an ahur angnar ahur kethe kevang ke sai le chotiki dun ta chopajok un-e lapen chotiki ta chotiki nang ason cho mo avelo non ason ke koson laso asok ason kepangrumpo jo. Non neli hidi nang sitame neli paklang ponpo. Lapu ke neli hidi lo, la dong. Pen pulo la dong ke, la dong isi avelo, lapu ke neli hidi lo, ha lapu ke Hansehem hidi lo. La jo la neli hidi, la kedam avelo, la neli hidi ke chosi, kecho abang ke choche, choche sitame kedam avelo, kor damput avelo lake. La damput, damput sitame ko-an atharlo non ne la, lang, ingnar ahor thebi ke la, le na, nangtum lang. Lasi neli nangpaklang ponpo komat komat hidi si sok kechonei ma, komat komat hidi abang si kelokson nei ma, neli non nangpaklang ponpo la neli hidi ta jo. La-an ke, la-an ke chotuplo. Tame kecho abang la-an choche, la kedam ave la-an ta rot mo ave jo. Dak kedam anta rot move jo konat na. Koson lo. Lason asai tiki, achu tiki pute koson lo. Nangtum mathatha. Don atum. Jo. An asok keme. Asok, dak asok lok si jo. Yarje apa, yarje an asok keding. Ta non abangke churot movedet a-system lo. Neli abangke arnam hirjume pu la-an, la-an o-e. Sitame hala jinso meme nai ke Hanse hem. Lapen non Terang hem hidi neli nangpaklang ma po jo, la neli hidi ta jo. La-an ke neli hitum hidi lo. Neli chotiki asok lo lake. An non ke ya kursoi pi apor si ave churot movedet lo jo. Lake neli hidi lo. Mo pen hadak neli nangpaklang ke lake Hanse hem hidi lo. La neli hidi lo. Dak thangta avelo la ta jo. Ko-an e jo. Arong jo. Lahai ke phupur phupur. Lahai le ke pusi jo. Lahai le pusi kerot me cho me dolang jo. Jo. Lahai ke korprup korprup lo jo. Don atum. Ingnar kecho abeng lo lahai ke. Jo. Lasi la neli channel along nanglitum nangkelangdun atum an. La neli channel nangtum un an nang share pitha. Media hoi atum along an sitame nangpale pitha labangso a-video jo. Nelitum ahavar along kove apor jon throk nerkep throk sirkep kevang angnar. Netum asok, netum ahavar asok nangkechopi jo. Lahai ke kopulo ho. Ning dukde ma jo. Jo. Lahai asok e. Jo. La kecho, kecho abeng lok lo lahai ke jo. Jo. Kecho abeng lok lo. Jo. Ning chiduk meme jo. Neli hajira chongdat chongdat si. Neli ke sakuri puta ave, business puta ave, thangta ave, si hajira chongdat chongdat si labangso hidi kechoklem, tractor kechologai. Ke-e sitame inut si pharo hini. Lapuson si neli hajira cholokai cholokai si labangso hidi neli choklemlo. Sitame tuve isan vet nangpajutpidet ason lo. Si neli ako nangpaklang pon thupo akaprek along pek hidi. Lake Terang hem hidi lo. Terang hem hidi lo lake, Terang hem asok lo lake. Lasi Terang hem asok ko-ansi kecho ma, ko-ansi choche ma, neli nangpaklang ponlo. Mane netum ahidi kadokave la netum ke chija hoiri lo. Chija hoiri lo. Pusi, jo. Idon hidi le cholo pute. Hai ke nangsun ahor lo. Jo, neli paklang ponpo camera adung an jo. Avepin lo. Jo, la Terang hem hidi le jo masi. Jo. Bisa sede te lahai ke ahi lo, tuve ke ahi lo. Lasi nangpaklang ponlo neli jo, la alanglitum ahidi ta avepin lo lahai ke. Jo, ap kecho abeng side si ekdom. Jo, bithup bithup lo jo. Don atum jo, lahai ke kecho abeng side lo ho. Nangtum matha nangmatha tha. Rat atum kadokave atum. Sita bang sarsar palamthe bang chiru ahut ili chingnek, bang chingnek ili chiru. Nanglitum havar bithe bitha alom sitame nangtum lapuson pholo. Lasi pining ve tuve abang ke nelitum ansi pholo. Lake Arnam ke apor kaprek kaprek si meme pa kadokave aphan pachiton-et-e. Sitame kadokave kepho abang aling sitame ning duk. Jo. La dora, dora isi ko-an adora kethe ne jaho. Hala ke, ha dak pen la dora isi. Anke, jo, ho la dora isi. Anke hala, lapu-an ke jo. Dak along ke rot pet nang masi athai masi avelo jo don atum jo. Neli paklanglo jo. Lake rot pet nang masi athai masi avelo jo. Lason ne choklem te kopulo ho jo. Lake Terang hem hidi lo. Lake rot pet nang masi athai masi avelo. Ko-an ne. Jo. Neli paklang ponlo jo. Lake rot pet nang masi athai avelo. Lahai ke abeng side lo jo, korpet pet, korprup prup lo masi angpang ladak ke. Non mata pine pina var la me kai chok ra varphit kreng lote me kai chok ra han chovarphit pusita melo, melo pa-an jo. Avepin lo la alanglitum hidi ta tura hini. Tura hini thu ke kerot pet nang amatsi athai avelo. Dak ke nang ke kopilo ma pulote chainong sitame kokphit me an avelo jo. Nanglitum aphan, rat atum aphan nangpaklanglo. Kadokave social media along sitame nangtum labangso kethe keding atum along anta labangso video nangpale pitha. Neli nangtum aphan choningrilo. Kadokave nangkelangdun atum an sitame nangcherapdun tha la neli channel along ansose, kaprek kaprek along sitame nang share pitha. Netum havar tove apor, netum mek janglong, mek masi janglongle pinlo, an kecho pen, ahut do chot pen ke angnar ahur nangplaphitlo, nangpladet pen ke nelitum tove jo pangthang kehung jong, an kehung forester atum pen an kehung sitame, areng paso longle tangdetlo pusi bom pini pen chot pen apotsi hunglo, hung sitame angnar abang nangdampipedetlo don atum. Sok ajo si bithuplo. Angnar atum abang ke damdedetlo, an an asok keme jo. Lake choche ajo nangtum aphan paklang ponpo. Kechoche ajo pute jo. La an an asok keme konat lo. Non ke jo ko-an adang pen latum non chiri isi ni adang latum thana ta cho, latum hidi ta chopidetlo. Rem pen neli nangpaklang hala dak ke chiri kethom ni ta sose chotji asok non irui lote ke kerotpo adim hala dak ta chodetlo. Lapen neli hidi sitame cho pina an chodetlo jo. Lason pulote jo. Lake kecho abeng lo don atum jo. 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 Lason pulote kopulo sai chotiki ta ho. Sang ador ke, sang ador keso kechonam un-e pusi sai ta chotikilo. Sitame non ke hala dukan asang ta chonamdun un-e. Lapen ketiki asok ta ingnar nangchopidet pulote, pok angse do nangret, doret ta rengji pusonte lata ison thuji sita non abang ke jo. Si kethe keding atum aphan sitame choningrilo. Kerap ison bak la kecho nai nai mate la netum ke sai chotiki pen piri chotam ove apotsi kadokave aphan kethe keding aphan sitame choningrilo la tove apor ko-an laso ingnar sok kecho apot ison bak ning keme pen nangkerap thekji aphansi labangso kethe keding aphan choningrilo. Lasi labangso video un-an nanglitum share tha. La alanglitum arit henlo haladak sok kemen. Non irui lote kerotpo adim hem asok kerotji atum ahemphu atumlo. To dap pen apor sitame the-ang pen tove jo pangthang. La alanglitum mek ta jangje pinlo, so sok along kachehon bonta angnar abang ahur kethe thu-ong amatsi, thangta netum pajok un-edetlo sok aphan. Alangtum akhiti lake haladak ke chiri kethom sose asok ke alangtum kerot mo avepinlo. Lasi nanglitum kadokave mo la neli video kelang along nangtum thekpon longpo. Haladak asok kerot amatsi mo avelo ke, non ke chingjok lang pu ta kavelo. Lapen haladak ke non ke ako ethu mi lang pu sita non ke apor kalilo. Atheke non ke Phaikuni nangle thu-etlo apotsi sok ke-e apor ta kalidetlo apot. Non ke kerot aporlo. Lasi alangtum kerot apor, kemen apor, non ke kedamtang nini nithom apor alangtum sok kemen chetheklong pen ko-an ne aning arong, alangtum kerotji aphan jimtim kadokave sitame alangtum chesoi thailo. La sok ke kerot tang kangtonji adim aphan, kebuji adim aphan. Sitame non ke alanglitum jimtim sitame chesoi nak asonlo. Asok ibu sitame kerot petji aphan alangtum avedetlo. Lasi alangtum dak ko-an ne ningduk. Lasi alanglitum aphan sitame neli nangpeklang ponlo, alangtum lahenlo, alangtum hala non sok kemen, alangtum katiki vek atum ahemphu atumlo lake. Lasi la, lake neli soklo, la sitame avelo, neli sitame, neli sok sitame avelo. Lasi alangtum na ko-an ne ningduk ning-oilo. Lasi Labangso video ko-an un-an share tha. Nangtum ko-an un-an nanglangdun tha. Lapen un-an nanglitum nang share pi tha, lapen kethe keding atum along anta nangpale pi tha. Lasi mo pen lapu neli paklanglo mo pen hadak kachiri lake okor kecho nei. Hadak chiri isi ne dolo, lapen kedong kisi, lapen kecho thap, ketet thap, lapen pen ke haladak ta chiri, ladak ta chiri kethom ne ba chiri hini ne adang ke avedetlo. Neli hidi sitame chiri hini ta soselo. Lapu ketok, kedong, kisi, ketet kadokave avelo. La ketet thap adim anta avelo, atheke non ke kephi mati ya, la kephi apor apor lasi ketet apor anta sang ta avelo, asok ta avelo lake. Lasi nangtum rat atum nangkelangdun, nangchepaduk un tha labangso video, un-an nang share pidun tha, un-an nanglang pidun tha, kethe keding atum along anta nangkepale piji aphan nangcherapdun tha, nangchepadukdun tha dei. Kadokave aphan sitame pini labangso video neli ahin pen nangtum aphan paklangpon, la-ansi paklangpon chot pulo. Lasi kadokave aphan sitame choningrilo, pen kardom sitame chepilo, adap keme kardom, pini neli adap video si nangtum aphan paklanglo, tuve jo apor ke ingting kok pusi neli nangtum aphan paklangpon thekthedetlo. Lasi non adap apor si nanglitum aphan labangso video nangpaklangponlo. Angnar le theklongle sita kecho adim ansi nanglitum aphan paklangponlo. Atheke angnar abang tuve ajo plung-et amatsi kadokave forest atum pen ladak netum hidi jo pen abang ke plung-et amat non ke kechotang apor abangsi nangpaklangponlo, angnar abang non dak loma avelo. Ave sitame nelitum asok, netum akhiti, lapen netum arit ajai abangsi lukson-etlo. Lahenlo, nangtum kadokave aphan sitame nangkelang pidun, nangkacherapdunji aphansi nangtum aphan choningrilo. Kardom.